السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخي العزيز، لا تحسد الناس فيما آتاهم الله من فضله. فاعلم يا أخي العزيز أن الذي يرزق هو الله سبحانه وتعالى، فاسأل الله سبحانه وتعالى. لا تحسد حتى إنسان، لأن الحسد مرض إخواني. الحسد مرض خطير جدا. الله سبحانه وتعالى هو الذي يبسط الرزق لمن يشاء. قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. والله إخواني، لو كنا مؤمنين حقا لا نحسد حتى إنسان فيما آتاه الله سبحانه وتعالى. الذي يرزق هو الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Musiɓɓe an julɓe, accen ngañaniindi. Ngañaniindi ko nawnaare nde tawata hino ɓuri Covid hulɓinaade. I wallah. Sabu Covid ko jokkay ma, yaa akhi, ko haa maaya, on seedi. Amma ngañaniindi, a foototaako ka ngurndan ma aduna. Yawmal qiyaama tawa a maraa baraaji ko peesaneɗaa. Ko fii honɗun monantoɗaa jeyaaɓe Alla ɓen e ko Alla okki ɓe? Arkise ko Alla jogii, ikhwaani. Arkisoowo on ko Alla subhaanahu wa ta'ala. Alla winndiino ko heɓataa kon, ko an yo jogiiɗo ngañaniindi. Reste tranquille. Mayde maa nden e ngurndan maa ɗan, ɗan woopataa ma. Alla subhaanahu wa ta'ala daali: نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. Mon frère, taa jogano gooto haasidiyaagal. Wota yi'u goɗɗo Alla no okkori mo monanoɗaa mo. Wota yi'u goɗɗo no woni e neema, yeloɗaa yo ɗun iwu e juuɗe makko. Nafataa hay huunde, ikhwaani. Ɗii galleeji en maayay accen ɗi ɗoo. Ɗee otooje en maayay accen ɗe ɗoo. Ɓee rewɓe men, si ko enen attii mayde, ko woɓɓe goo ronata ɓe, wallah. Fii honɗun ngañaniindi? Fii honɗun? Toro Alla, yaa akhi. Alla ko kanko woni arkisoowo. Kanko woni senndoowo arkise. Si a yi'ii goɗɗo e neema, laɓɓin ɓernde maa nden. Inna alhamdulillah. Mi yettii ma an Alla senndoowo arkiseeji. Si tawiino ko goɗɗo senndaynoo arkise, woodayno ɓe heɓataano hay huunde, sabu o yejjitayno ɓe. Annabi Sulaymaana alayhi salaatu wassalaam, o innuno Alla, tawde Alla okkii mo laamu ngu okkaali hay gooto, okkataa kadi sifa maggu hay gooto. O inni Alla, miɗo faalaa yo a waɗan hara mi depansay Hara mi depansay, hara mi depansay aduna Alla on fow, yimɓe hoɗo an ngon fow. Alla inni mo, ko an yo Sulaymaana, a waawataa. O wi'i, a waawataa ɲammingol hay si ko yimɓe hoɗo maa ngon tun, a waawataa. Annabi Sulaymaana inni ɓay Alla no eltani mo jinnaaji ɗin, eltani mo yimɓe hoɗo ngon fow, kanko laami e on jamaanu ɗon. O inni Alla jooni acci o ndaara. Annabi Sulaymaana neli koɗooli ɗin fop yo defu. Fop addee ka pale. Ɗun defa, ɲaameteeji defa. Jinna e yimɓe, mummunte anndaaɗi ɗin. Fow wi'a nodditaama. Kanko Annabi Sulaymaan, Alla no okkunoo mo laamu ngu okkaali hay gooto. Jamaa on ari ɲaami, jamaa on ari ɲaami, korndoli ɗin aroyi tawi gasi, ɲuuƴi ɗin aroyi tawi gasi. Ɗi inni ko honto ko amen kon. A wi'ii yo Allah subhaanahu wa ta'ala accu wurnaa yimɓe ɓen fow e ko woni ka hoɗo maa ɗoo kon fow, awa menen Sulaymaana honto ko amen kon? Annabi Sulaymaan, ɓe wi'i e asar, o sujji, o torii Allah, yo Allah yaafo mo. Ɓe wi'i e asar. Ko goonga maa naa goonga, Allahu a'lam. Ko honɗun ɗun ɗoo holli? Ko Allah tun waawi sendande fow heɓa. Allah no anndi woɓɓe baasal moƴƴanaaɓe ɓe beway ɓe yalta e diina Lislaam. Allah no anndi woɓɓe jawdi buy moƴƴanaaɓe ɓe beway ɓe yalta e Lislaam, ndin jawdi wona ko sunnoyi ɓe yawmal qiyaama. Ko ɗun Allah daali, wo sinno o yanñaniino o arkise yimɓe ɓen fow, woɓɓe ndin jawdi ɗon wonoyay sabu ko sunni ɓe yawmal qiyaama. Wallaahi ko goonga. Wata gooto monano gooto e ko Allah arkisi musiɗɗo makko. Si a yi'ii siɗɗo maa no woni e neema, wata mono. Yettu Allah weltoɗaa. Toroɗaa Allah yo Allah okkore, yo Allah ɓeydan mo. Ko ɗun ɗoo woni julɗo. Laɓɓinen ɓerɗe men ɗen. Yiɗindiren, yiɗindiren. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran.